Дорогие хекунтенкун берени корова студия Алексей Семенов Лелибин Магнай Бюнгу Беревитиге. Кангалас индустриальный парк Аны Якутия Урутанса ди территория Тадьян Атнан Бильдер Костер Булуга. В каждом субъекте Российской Федерации созданы собственные корпорации развития под контролем и надзором губернаторов. На мой взгляд, они могут осуществлять эту работу. Олох жақ кен қардытын үйнәртеген әртелілті атар әулор әйтбат үйрәкәнеға қабарсалата тәнеға. Үсілдәрі өстәғ өлөне бәқотыны туаратар моста тұтута оннуттан қамната. Лехен бұл бастықы ғылға тоқпар Росход парта консенер ғотуғар барар. Олата еті бейтіні кітті баттаспырт ақсыз консенер компания ғотуғар. Тұту бұлан бұғытынан 2-тенші хүрбәбірттен 2-тенші хүрбәбеске дері ұтылықтақ. Онтон Юхабли бөхөлеген анныгар километр, хәтті 100 метр ұсталақ моста тұтуғыта мей 2-тенші хүрбәбір сылттан сағаланыға. Бегі бәбіт көрібітінен хүрбәт өсілген бітен бекейден тоқ Моста тұтуда түміктен нағына Нюрбаттан жоқызға ғадер төгірік сұл қарғы соқ айын олықтану. Бұлын тұтар бастығы күніттен атақтанға анал бәлелі ақара атыға тақсыға. Хаража марки оқылыны ғос, хаража де еңдік бола, атманлық бола кен әкелерін түмін ұлымақтың еқпін бағарады. Оңырын тағарачылар, әлгінәчілер бұл әрігі төхі бәлімдері. Үгіз кәлейлі барғылақ, мен қаңылы сұлығы нұрбанеттара бары қайысқаны табылалылар. Параттар, маршыровқалар, ағаланнақтарынан ұжы зақасты білін кейрі тұралылар. Білітпілмәделілер ордық тоққа ұрғаталары бұтығынан бүйінгі ғылжып өт кәпсияға. Бизнес инкубатордар саңа сағала ачығы төхі өбілі ақтырай. 500-тен таға 500-500 ғудыпты таласта. Бұл емкастарынан бұбарты, мейлігінен ағақтаққа бұтығыларын. Инкубатор кәнді урбаниттар чақчы оңырар өңілерін салғыларды. Бөр өбілдерге аға дөйдіні көміске әтшілер күні болуы. Олығын етігі туақ ұраты немалары сығыны тұтуақ тұстақ бұтай. Оғатық елер оғыларуын, оғаттарын, өнінен бұяқын ұрылға білдің, өлетер сығырар. Дөйдігі жұрой қораттар ғартилері әкөметінен отутту салют ұтықтара Москваға 11 тінші кәрінге фейерверк қаланы ұйылуы. Кангалас индустриальный парк Аны Якутия Урутанса ди территория тәден атынан билдер көстер болуға. Олық жақ кен қардыдың үйнәртеген әртелілті атар олар иббат үйрәкәнеға қабарсалата тәнеға. Тұстағы жағылғы дөгі правительстетін бірсәдәтілі Михаил Мишустин үлі баттата, онын республика Урутанса иддар серігер Кангалағы тағынан жатай бөхөйлігін оны мән қаңалас алыра бәстіғын участоктары әбей қабылынылар. Де манна тұтақ бірайықтарынан сылға оны ұстаралы ұңырор жатайдағы сұда веріп, оны алыра бәстіғы тағаста ғытын терминалы болуқтыра. Бұ түмігер Якутия Урутанса иддар серігер сүлбәкке барыл толуға қолбан тұнчаттан тақса кеулеліға. Қамсыға 11 аңар миллиард сумалақ инвестиция тардылыға. Бәлетен әттақы республика экономика етеніне сасаныңа өтінен сайдетігір олығы ұрсыр тәріттелі кейіндер үлелетер анал сир бұйыл отығын хүлбе бір күнігер тәрілі біті төгірік сұл 5 сылы болуға. Кылғас кәмегігер әрзденлер сүйіқтерігер туран таздадылар сәңәрін сәрген бірге күттіғын сүйбе сорғы қолбұрға ұғатта сөбеліңе түйерістілер. 3 миллиард кәріңе үптерін қарсыларын ұқтылар, бұ үтеу көрдері үтеніне іс күйіғы тәтімі күйірдерге біге тірақден президент ұғы келін ұғырғыр бұлымосилаға Юрий Трутнев сәтінеге кәлесілден тоғылан әтін тұрар. Дәбі көрсіуге Елдархан Айсе Николаев ұруттан сайды сірі ұғыты өсі үйінер кәңгір кәскелеғын ұчуыттан, Якутия ден аттырға етеніне жаттай аллара бәстағы ұчасықтарын қолбұрғы әдей көтік біті. Оны дойды салаттаты өйен бір біге сол түстенді. Сегодняшний день, мне кажется, мы перешли к тому этапу, когда управление строительством инфраструктуры надо передавать на региональный уровень. У нас сегодня в территориях опережающего развития в свободном порту реализуется более 2000 проектов. Вот когда мы только начинали, их было там 10-50, то, конечно, можно этим управлять из площадки Министерства по развитию Дальнего Востока. Когда это 2000, то это уже становится нерациональным. Поэтому в каждом субъекте Российской Федерации созданы собственные корпорации развития под контролем и надзором губернаторов. На мой взгляд, они могут осуществлять эту работу. Үсілдер өстәғы өліне бәқотыны туаратар моста тұтута оннуттан қамната дир тұстағын. Ол күрдік сұтырта ата сақасері Ростех ден
государственная корпорация она виз белого конституционного субъекта. Олата судургутук бахардака моста брейген чахнай тельте бейтин убиненитер. Итенне ирбет тонсирге тиренен турохта барага кюрге инженерный уступтарын бахарыхтара. Букемге республика правительства тай китенче сюрбе бир сылга туту ютылар убин федеральна тосколга киллерен карчу уб була сатыхта. Отчетугар бирде китенче хюрбе ускедере федеральна каханаттан уб тырылан туту булан бұытнан икетенче хюрбе бирттен икетенче хюрбе бескедере ютылдықта. Бұтуынан конституционный сөбіліңе чопчу сұрулласылдар. Антон Бюлюрис, Энгер Утиен, Лохсу, Буджам, Мутугар, Сергей Бетигер, Бунеделага, Утиесон, Тосхойда, Алкордук, Уехебри, Бехеригенан, Келеметр, Хеттюс, Метр, Усталах, Мостату, Тута, Булам, Бетнан, Экетенча, Хюльбе, Висултан, Салан, Нахтах, Ден, Бюлю, Федеральная Солон, Салатата, Хоть Каскайда, Мостану, Тута, Телетенника, Государственная, Тахамна, Совелен, Туерсте. Отчетугар, Нюрбатан, Джокускай, Кора, Категорик, Силбы, Стала, Сох, Сол, Телгенле, Туту, Толора, Федеральная, Юбилеген, Булохта. Маны сәрге бұйыл түйкен үрағар атчығы ботобияға улахан мұңғыр онына сахар үраққа опсайды түрт мосты үлаға кейде. Бүлі федеральны солын 616 километр тұтылуақта мостыға 2 түттен 150 километр мостыға сығыры солын ғылуға білген сөбіләңі әлі баттағытын кәніне тұтатына бір әйектір үлі сағаланна. Салғы экспертизін аспытын кәніне әйелгі сылға 2 саңарғыр тұту бастығы олығы түші. Бүлі сол бір барығай тұтудың туынан Евгений Тойтону. Кин Кораттан Мирнеге дере сирнен тыгынча 210 километр. Бу хайсканан бүлүү федеральны солталак трассатын устун үйөһө бүлүүгө дере 9 да каргыга суук айынныгын. Салгы Алмастак крайга дере тиерге 5 каргыгы торокуннады. Үйөһө бүлүүнө элегинен бүлүөр үң ордугун салгы Нюрбалуугун кыраны сатыгар түйгөн үрөгү, онтон Нюрбаттан Сунтарга дере бүлүө бени 2 төгүл торугун. Онтон Сунтартан Мирнеге дере бүлүөр үй өссө бир төгүл ордугун. Жабукенне битеги каргы отчугуй ботубу юраган торокуннада. Бабихамы билүүлүгөр улахан проект болор. Ону биехаданы управлениеңте хамылган проект болор. Порядка офсес сыната бу институтута ону подходтаргар сүлбе кимилярд суммалах болуга. Ону бартын проект экспертизин аспыны кене барты суммата чолка дене. Моста тутутун үбетолору федеральны қағынаттан тұрылыға. Күргені Хочкавскайдағы мостыны тұтар кампания илән сағланыты. Бұ тілілті білеген түйкен өрегін торул мостыны тұтасылдар. Все-таки для нас было очень, наверное, новое и необычное строительство в данном регионе. Это вечный Бузулта. И, как повторюсь, Николай Иванович сказал, это логистика. Логистика, наверное, это было одно из самых сложных. То, что пути сообщения два раза в год. Но в остальном опыт. Механизмы, которые у нас есть, позволяют построить на режим качества. Былан бұгытнан бұсыл устата бірайек түрлі ғытылыға онтон келер сылыққи саңарыттан бүлі күргетін федеральный сол 616 километрге тұтан сағылықтыра. Мосты офсай ғуна марқа мостатына ағар үстігіл ұғын олы бәтер түгінчі 700 километр болуға. Сол қағайстотын ләхеттір әтелерінен бұсерінен бір сыл орты көрдерутінен күнге балтыра түгінчі техника ағар. Бұ үйе бүлі өрісін ғоргүн электрин оқтауқтырын тағынан Нюрба Сунтар онына Мирне жона әргеті. Ата хас күйінді нәрі нәвті паруам кетіген. Иккелі час, үсті час олар арамуд. Бірем өйтін бартынан нұйта өтті. Бұл Нюрбалық тауға боларын бұғытынан етіндік моста кей объект тұтылар отай надалақ тиханывын. Бұл біғеге Нюрбалық тақтыр отай еті моста тұтылына аттын отай. Ол бұл барты бұға болар бұл. Джокусы ғадер отай көнеді қайны тұрар болу тіндігінен Минхана бар өссі Нюрбалықтан көхірді жанларға етілер. Барағай тұту бұлан бұғытынан 2 түгінші хүлбе 5 сылға түміктен ектәк. Онуға тұстақ үлігеттер 1 сыл әрделән 2 түгінші хүлбе төткә үліға келдерер күйіқ барын білетілдер. Айды келдер. Ол түрген үрі болар ба? Қайттар үй оқ болу. Оны бі еқа әмең ұлғынады, ұнтарғы. Үйе бүлуанынан мостаны тәңе сумтар ұлғығар күндәді ұстия оны кересті ғаттынан бүлі өрігі торур мосталары бірі ектан сағылықтыра. Бұйындекі көлі өнелер бігекен неттен келер, көлі өнелер ағая қылынан олақ қығалғата хуақ қанына бағарар, арға даңы, хоғыру да, елін да дебік кәділі қандық бағарар қайынсықаннан босқа көңілік туақтамеғе материалды келек құрғы құрғы, мағы ғынастықтар марылы дүнінің
Канада онон бу проект олоққа кирере барбытыр үйрі болады. Бүлгері хүт орур түйет мостаны барытын 2-тігінші хүлбе 5 ылгадері үліға келлерер сорук тұрар. Отчатугар дойды қотығылу өлінге түгер төгілік сыл қарғыға соқ аян сол олықтанар. Евгений Тойтанов, Сақатлы Бенетті, Күнтен Күн, Сонтар, Нюрба, Джокускай. Энникелях барагай проекттер ситимнерин мыспакка олох камытынан тегилленгендер, онтан билигин күнне олох бутугар киребет. Жол курдук хотулустарга көңгү солунан тагы тагы кайда баран эрен үй студияттан Иван Яковлев кепсир. Ваня Дороба тылы айыха беребин. Алексей Дороба. Котулустарга тагагы ахы юлу харгыга суох терди кыгыны солтан бахчы тутулуктаг. Билгин кеккелустарга кыгыны сол ис туран тагагы тии тетимирдем. Сыллата төһө тагагыс котулустарга тердиллех тагардеттен брабытылстуа жаһалынан быланнанар бигергенер. Жаул курдук былан бахтынан котуана артикал устаргар кыгыны солунан 215 тынча 400 тонна тагагыс теллехтэг. Мантан күн бүгүн 96 тынча 300 тоннатын местетигер тиксердилер. Былан түрдөн төт бирхана толла. Билен туран коту сирге барар тагагыс улаханан ара отту куматык болар. Таблицау көстөрүнөн 135 тынча тонна таз чок, 32 тынча тонна келинген не продуктата. 13 тынча тонна не понна да олоққа жақы тұттылар табар, малсал, асуел, барыта, мұз ұстары бүтехек жығылаларғыр дері тіксерлек тәк. Жа отчатуғар қоту сержона әрек тұрақ сананы әтілер. Улустарының ланкердеққа ордук әлбәқ тағағыз жаңы орта қалыма онына ұсуяны улустарғыр тиек тәк. Білген Опсай Республика үрдінен сәтті хүз сүрбе техника тағағыз тағытығыр сүрер. Колобра жаңыл ұхын батыға бөлігер аллара жаңыттан онына ұз күйгаттан сәтті 12 тұхыншы тұнына тас жоқ, олық жаға коммуналіне қағастуа қочуылына дәргір тіксер ектәқтір. Күн бүгін хүрбағыз тұхыншы 900 тұнына тейдем. Олы бәтер бұлан 10-100 бірхін толла. Кыгыны солунан оттук табар асуэл береметигер тиерин салалта күстө контролго тутар. Күн аксын балагыняны кетир. Маныкка айылга лухан каргыхы тахарбатар ханнык. Алексей ихитенери манан түмүктенер. Иван Мактанабын. Эгине деле түмүктерин тахарар күнтөн күн берини көрөгөт билген кылгас рекламага барабыт. Ол кенттен экиз түмөктө кирепет. Бүгүндин билги болуп. Беревитин салгыбыт. Каннар оскола саңа балыға спорт салата кайтар, бат сол ес бұстан битер самолет көппекка кайтаран әрейденелер. Күйоқ төлені кәтәлілер ол бұғығыр чепстейлі ипотека программатын чокчулағалар. Оңырын тағарын әлбетерге табағастақ солу ұялар. Бұғытын республика үрдікі салайшыларын күтті көрсігі ұйыты әтті олық бары салатығар сығыннақ. Юхабрига бол бұл тұтчатур мұнняқтаргаме онлық болла, ғырағны әлектер улус кенігер аяннан тегіне пәккә бұғасы бәнен әтінділер. Онын біремені да сүйділер, техниканы сүлді бәккә орыскот атчата. Юхабрига бол бұл мұнняқтарға Василина Федота басылджан маннық материалы бәлімнен ұтта, оны болғы ұйықа. Неделяга юэхэблюлугар ситерилях была с органара үс күн устата үс бөлөнөр аксан. Улуу сүрбө бир нехилегер сыллаулерин отчоттатылар онтон биги билигин бу орогун нехилегер келен турап тоттон манна кыйы сеттон бе сылын көрсө. Саха саллатыгарына мыт өйдөбүнүк белени арыйдылар. 2 метр керең өрдүктө корсун боюн кыйы болосатын килбер кинигер турда. Нехилег бары качы комуян бу маннык үшө байып памник. Орголукта октора саңа скола жетін тұтутын тұрорыстылар. Маныға кемерді білінен сүз сүрбе местелеғы скола, онына сеттуан местелеғы ұхуян бір әбиекке бар болалара табығастағын білет әділер. О скола бұтығар үлелі олар ұбыт ғынан баран бір қырылу ота қабылдан тұрар. Онын зал бұт, актавай бұт, суық, үстерінен өрінәбет, пока білген.
Онтон Улускин и Гарачуту Тимиктюр Терехенге правительство бересседателя Владимир Солодов Кыттыны Илла. Уехе Блюгасырытын сүрінден Уэрахай Гетигараната Олкурды Михаил Алексеев атына Республиканская лицей интернака Уэс Немерде Осколаға сырытта. Итенне бүкін өдігей нехелегер әлбәк қайсқалаға спортивный биек бастықысы байатын түхерділер. Уехевлю тяга техникум гасилчан балганина тус бетнен билисте. Техникум нар тиганча 900 агуан тюет сыллага туту эргер битинен саңа биек наадатын этиннелер. Тюет кабинеттар вообще мартын саман турагат. Байтақана этинне овиенна кыгахох, тега берекене дору бетігар, олығар улахан кутталаг бігімай гуэскен тура. Маны тенге гастағынғы олорар же от қахайсты батыгар. Уэрақ системетігер дору бе қарасты болгар сығыннақ үгіз ийты кидді. Средства в объеме 700 миллионов рублей в ближайшие годы поступят. С 2021 года начнется строительство берегоукрепительных сооружений в районе Верхневилюйска. Целый ряд решений по развитию системы здравоохранения мы приняли. В частности, в этом году будет закуплен компьютерный томограф в больницу в районную. Отчет кемигар правительства председателя ЮЭХЭ Блюнанагар Бюлюри Хуторур Моста Тутутугар проекты руле сағаланарын белейтенетті. Олық доктор Сетерилях была сүлетен тойгынынан сыналатылар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Сахасире, Күнтен Күн. Кулунтутар басты күніттен атақтан ғығыр анал белелеғыры атыға тақсықтағын оны тегер оңырор теретелер істебіттері білбіттері раттар әрі кемкерді тиранығын кәлбетігер жа аймана түстілер. Ити итағасты ғол сететі соғы ден кәпсетей үксәті оны күтті сөп-сөп бөппін манна беққа ден болла. Промышленнес министергер уларийны балаған айын басты күнігер көхірер туғынан көрдөй сұрып күдді. Онтан табарган алкоду сүйері джингер бейхақа атылғар жонға шугай. Білген таңас сап күрі-күрітінан ол бүйгер ағаяқта кәттін дәлейер, өңі жүхіне сүтер табардарғаты бейхақа сөп. Бәрі веркеті мүгінен білі бітінен кен атыға тақсыбыт табарға оңғық хәтті өмбірігіна қанна қайдақ тігілі бәте сарбақтардағы. Қачыстыва ден өйді біл бұқатын жөреті соға көсті біте. Атақтан ғығар саңа кейлбіт сүйрен туғынан кәлер материалға. Александр Попов лачан атақтан ғының оруыны жарық оңыстан түбігір бүті балайды кен болды. Бұчотта ғынялан олар қыржағас қазбиді атақтан ға, ғаны қаяндағыны анал белелі болуқтақ ден соныны ағай бат күгағын тағынан ағырар. Бұл құдды чағына жонғаты бұл көбі құдды үрлен. Жонғары туын ханатығыр туақтанды оңыр жонғы Кулун тутар бастығы күніттен жиға кәтелілер атақтан ғыттан олы бәтір тапачқаттан сағылан ұнтуға тия барыта саңа белелақ болуқтақ. Білген манда ұйылдар штрих кодтағы атақтан ға аны оңшы күннен атығы тақара бабылдар. Сұқынғылы ғыран тірілті анал белейті соқта барынан әргенері бабылдар. Кең атығы ұрбытын ұғығары болбатақ, өстес қалаққы қарайыр табара. Сұл бұғарытынан бұқатын да бұл жанын сөп. Үстыраба бейділен предпринимателерге оған юридическе хирейдерге сүйіз түгіншіға дері бұғылды бұд. Икі хыл күдік бұл тұғынан әрдеттен ұжы информация бара тұрарды. Олген ити сұрок ұжы окончательны. Кейін бірен маркировкалықтақын, оны атыға маркировкалық әрі тарықтақын. Оңыран тахаратчылар белетілерден саңа бұрабылынан үлелгерге сүйістен 100-100-тіңінші хоккубайгеті е үпірденер. Кулундутар бастығы күнігердері саңа маркировка анал сайтқа босқа берілдер, ол кенден нолуға ақпаққа тұран бейон қарчығы атыланар болуға. Оған туады хоқ белетінің маңығылын көдіқіна. Бейқа затараты бұдар бір бұлды. Эти маркировкаларға, программные обеспеченияларға, да, те же кейгі олар доқтына, кейгі қамнастық бұтына да. Икі сүттінен эти бүтін Россия бұл жоқысыға бәрдақты әң келер бұлды. Республика бір бөдің промышленной тағымына ақтарелтеті сылға 13 түгінші атақтан ғының оран тағарар. Кенілер бұрдукшияларын Қытай мастардара үтігінлері натылыр бол бұттара балай декен болла. Оны оқа саңаулары екі дағына үтігінлері аты оран тұтту соқ болықта. Именно ике слой защиталах бұқоттар болғаны честный знак берер. Онтон қазбидей модельге тұстыспа бұқот ұлылылар. Қазбидей размерге. Қоттарын ұлан бітерен әрәбіт, оны бұл күндерге тұқтыры этикет қылыр келейдек тәк біт. Саңа ұжы қотта. Өскөтін мағығыңа кәлбек кейі қолу бұра бұа тақтан ғын кем қайдыда қаған онына тұқтан оңыр бұтын білен бағарар болағына. Төліп пөнігер честный знак тен мобильны сүйірі қачайдыр. Бұ мобильны сүйірін өңі саңа белеға дата матриска чуға хатар QR код кімайгіндір. Мобильны сүйірі аяқы күнденден интерегі бұпростарғар қоруйдары бартын берер.
Бирөттүнөн качыстуу тупсар курдук 200 оңорон тахарачылар ороскоп бутун сабынары табарбы цынатын үдөтек бүтүн сөбден сабагылылар. Онтон 2 тынча хүрбөтүөт сылга дойдугон холлар она таз дойдутан кирер бары керейте таңастап табар мандык белелак болуктак. Евгений Тойтонов, Жулустан Иннокентьев, Сахалевиднете, Чокускай. Товар качествотыгар саңаулары үтө жайылаға бетер же әлбәнерер олықтоғы оңғыты түрітін кәғіннері едуа. Оны барытын олырын истықпет айы білен көрін еқпет, обсайынан күнне олыққа жаққа тұттулар товар үксүйре, итен арас әңі өңел бейре әтергеді урбаниттар илейлерігер. Манығы ағаяқ сылттан бәттақ ұлыстарға бәйе солын солын ачылары кейіннен үлелеті өдейді. Оны анығытылынан бизнес инкубатор ден арты бұд. Менхана Слуха, Югускели, Лех, Барилах, Болан, Джогус, Бизнес, Балача, Эрде, Кюхин, Кюхин, Илбутани, Стевит, Пилевит, Алрабестах, Элинега, Рустарга, Эргерки, Джогуске, Корака, Асюль, Таварка, Нарсай, Наремия, Онтон, Тахаллар. Онон Салг, Майя Урбани, Тарн, Улелерин, Кепсиапит, Зоя Герасимова, Кепсир. Социальный бизнес инкубаторга 6 сылын ИСЫ-гар таңыз бұхатшынан үлелер опытта ғаналы дәлеғ ИС-мастер Татьяна Ргунова. Илейтінен тұтан бұхар таңыздары тып-тап күрдік кейеғы бардығыр олор-ор барсыр ден. Нехеленне қайғыр. Татьяна Михайловна нехеленне көміскерлеғ болуытын управленетін онына үренен қатшыр кеннің үлеті суық әдер кіргіттары, әлбек оғылық иелері истенен кірген бағалақтары, бәйтін сатабылығыр иске өретер бір идақ курстары ұйтар. Рухтар многодетнедер, жилигер долларын истенелер, билген асколаға оғытан ғати десатты сағалан оғыларға нәл бұқтан ғайып дейлер. Оны бір сырыя келен хакастық әміне қатшы түгі рухсулақ болады тақсынсып, олен бия келен маны өрінендер, бәлерге піттелер. Ол тағанан платны курсары кетабын бағалақ жаңын. Нәйленеңі бұтабой өңінің ұруға 30 сылыстастақ опыттақ истеннен Татьяна Ргунована кытары социальный бизнес инкубаторы салайын Надежда Павлова. Эдер ИС мастердарын күннете үлі өрехтергер сатабылларғыр ұхуялылар. Эдер анал өрехтеғы истеннен кіргіттар нәйлея косколап шестеніне ұлғыр көхтөктер. Ара социальный проекторға қотокыттан анығылу хәрдебілінен бұсабайдыр истенер аверлоктур масыналары әбейлінен үлелергер туханалар. Сылы эргетчі кыхынлары сайынлары бейдейлен жонтон итеніне сақатан ағыттан осколы формалардан сағалан, үрі үнкі келектиптерден сақастар кере тұралылар. Манытағынан білеген байынлай таңыстарға сақаст толыру. Кейден доға болы, гимнастеркеті обычны сас. Хағылатчылар февралетін депараттар, маршировкалар, хағыланнақтарынан ұжы сақасты білен кере тұралылар. Социальный бизнес инкубатор ата детерин курдук нехеленега оңорор бытовой өңөлдөрү сыгыналары удамыр. Онун олохтоохтортон сакас кийлерин тухары жогус терилте үлете тутайбат. Зоя Герасимова, Саха телевидениете күнтен күн мен хаңылас. Салгы бихи судебтыгар предпринимательство министерстветтин урбан сайдетыгар отделин салаячыта Аяр Юрьевич Кириллов келле. Кененгитте кепсетебит. Итак, Аяр Юрьевич, жаты сюжетка көрбіпі күрдік түсірігер урбан әйгеті ин балачыме тәненерер. Ордық қандық салаға ұлсалары, соның қандық өрттері бағылылар. Итак, бүгін мүмкінне қа кейі қасығына қалаларға сүрін болғым тұғырылар. Қылыр бұтывы услугалар, әбетер күрі производствынан жарқтынар жоннор тәлбәқтер. Илиген холовар ырына кәме болады. Оны холовара бұл түгірі ұлдағаны тәрінер бір балачыме ұсықтардағы болу. Сударыстығы нен көме тұқ бар етінде? Көді бүгін сударыстығы жаңа хағыланыры жоңы көметін түгінен мой бизнес центрдар бағылыр, кейіндер. Олынны консультациялан білі ғағылан ражонғы әбі бизнес кейстерінен көмілі үйіқ бүтін сөп. Тақыт жек, нәйлене бұл жарқта құлалақ болғаны ұсының дойды айдар болады. Оны предпринимательдер үтті қайда күрілі әқтері қолуыра қаз күйіні үлінінен қаш елдері? Та статистика көрдерінен оны налоговай служба данныйдарынан бүгін тоғынтан түгінші тақса тоғын түгіншіттан тақса кейі предпринимайсты әйгетегер үлелер. Ете бұға қолан түрден түгінші субъект бар. Жоғыз оның орты бизнеске. Олар
билигине төлө лиги жаллар. Биз нэнен жарыктан эң бир тукканна бар болорун көп устуктарда. Тугоңор буккунан анан итинам ала баянды. Анын холовра тинди холовр кепсеттакка бу урбанитерге кепсеттакка налог түһөн түгөр гаргатып тилдер. Осынан урбан сайдытын тох торай дилдианыды. Янаты. Только джек предпринимателей, эти налог, тюхены, тюгер, хюрдя, хальбях, вопрос турарлдер, бей не витер. Он на тон юля баратурар, холобрун был рын, хылхалныта, он то осылдаха, усын, ген упрощенная система налогообложения, деньги, холобр, ами охотам бербепит, сурогун, хюрбе, усыл, битердлы, лата, ставка, та, налоговая ставка, качан береш, берехтех. Он это ханан налоговый каникулы день были федеральный это федерация усунул до дюдня хамсахам баратурар он не имеет он хагланерер ханга хагланерер про эти онран тахарыга социальные гига эбетер наукунан жарктнар предпринимательдерими уйблилалар. А я рюриш тон биягелен итлер бутер хуридав кармахтанавн. Билген кулгас реклама барабат алган тембери визин салгахбат. Эгин эделе сүрүнтсонунарын түмен тахарар онна республикалогун жагын сехири илжиритен кепсир күнтен күн бери өз түмен анкарагыт. Кыжык чахсы тэсиригер үлес уақтен бір кустан олар бокко ол борасын өлөрі оңорын тахарар өттін бағалан жарықтанар жонтон кеху верер. Маныға салғы предпринимательство туғынан әме кепсиях бет, бұ сырыға улустарға үлелей турар бизнес инкубатордар саңа сағалачыларға төхіт тухалағын онна Чахты атақтарыгар тиренен ылсывы деларын ұқтывакка улуска нәхелекке туханы үлі местетін арияр сала болады. Коллегам Павел Никифоров бұ сырыға қаңала сұлығын нөмігі нәхелегер тақса сырытта. Вия сырыгар бүгін үліні бұлуы қайдағы нәхелене жарықтақ бұлу тақанлық тақан ғатырары. Ол неттен бүгін бігі қаңала сұлығын нөмігі түгір кәлді біт, маңал оқты Немігі нәйлеге республика тахамығырылыққа арымы лақан, күн бүгін үстіңіншеттан тақсы кейілірір. Ол ұлақанына ағананы дерің историялақ ұтық дойды. Манна сақа түрді болбыт әлдей бауатыр өліне бәнін ұстан кәлін баран омағой көрсі бетсері. Бұл ұрғыттан историялақ дойдыға үлек өстер көйер. Бұ қарабыл үтберді үрен моргуен тұға қағайсыпатын түргенлік сетер салағын раңатшылыр. Немегіге бәрт ұраты жарықта Акулина Уваровская көтер бейхін ұғын ғонна кроликтары тәлгіхәдігір тұспа жетутан иетен тұрорар. Кені бәе жылатын тәрінерігір ұлу салалтатын қытта социалны контракт дені түйерсен, күн бүгін төбелі оғынын сәтті онтан тақсы же көтерін күлін етер. Уанча сылтыя қағайсыпаны сайдыдығыр олғанына абыт кейі қос қас құрысы әтін атылыр. Сымыдыттары инкубаторға ұлатынырын әргенер. Әлбәқ бұр өлдер тағарабын, онтықыларым өте үшін арды еңкейлі олалар түйтті еңкейлі. Оны тұқыл өрі әме әкілгі ешке чистай әт болыр болады. Оны білген өптін инкубационы сымыдыттар бұн атылығын, молодняк тағарабын атылығын. Оннатта едовай сымыт, перебелка сымыта, әме ұлықты ақтырлалар қолы бұра. Үләхет кейс өпкі жағандағына қаған бағалар сетихилақ болар. Акулина Уваровская жоппускалары инкубаторға дағар бұтын, аспыцылға намттан, мәңқаңаластан, нерунгириттен күтті кілін ұлбыттыра. Онтон бұйыл тақталар күстара тұлас бұттар, онна томпы, теплый, ключ ден нәхелегіттен кілін жоппускаларын илже бар бұттыра. Нәхелек әдір бағылыға Наум Васильевич Акулина Александровнанан кейін тұттар. Тұяқа хайсыпатын сайдыдығыр бәе жылатын тәрінерге үтіе қолыбыр боларын бәлетейір. Оны тағынан ұттан бұ әт полуфабрикатығыр әме Бориса Михаил ден әме чаппыт үлетін ағаланыра. Мүгі нәхелегер опсая үстің жаттан тақса кейілір. Оны тұ үлеті оқ іспегінен ғылан көрдіққа 37 кейі жоқ көтірір. Білген бігі Бұл үлі тұғы жұнырттан, іспеектен, күтчатар сылттан, бұл ұлысқа, республика ғытылылар, бәделіні тәріні программалары ғырттан күтінлер ғаты бұд. Ол программаттан бірдестері қаңала сұлығын үрдінен соғытоқ бизнес инкубатор болар. Бұ тәрілтек кітігінші 16 сыллаққа республикаға 15 ошаратынан нөмегіға арылы бұта. Манна күн бүгін үйнен әрі ұрбанеттар бәе жылатын тәрінен үлі
доставка ладут, десятка, тягнет десятка. Владислав Пермяков 2 сылын көлтен уыны бастырын, оны фильтр нөңі ұрастатан нәхеленеге атылыр. Баргене білеген селеге сеттен, онның бұлан топсан тұрар. Дженкер уыны масынанын сорғын оғы хуяныгар, сорғын ғылларға тірерден өребіледі суақ жарықтақ сылжар. Кені бәйті жиылатын тәрінен еніне 3 сыл ұсталақ туратығыр немегіге водовоз сопарынан өлілі әбіті. Онтын бәр тұхынлық толқыйдан баран бизнес инкубаторға кейдіқі урбани жиылатығыр көмен оғылыра кәскелігін білен ұлсы бұта. Оғы хуяныгар бәй жылатын сағалан әрір урбаниты үйрінен көрсөлілер. Бұдесаты Зоя Григорьева 6 сылтан бәттіқ арыен өлілетер. Күн бүгін 9 оғыны көрір істер. Бұладик олық бәйті тұлламыда. Мен ұрас тұғудын, бөчкалақ тұғуыны детсақы көмілігі тарихча босқа қалабын ден. Оның бігі болығына бұ ұрас ұлынан, бұды босқаннан олық бор босқа тұхана әлі бұд. Үтіе саналақ Владислав Пермяков ұны растыр пуынығыр төнінне қақ қаңалас акваден аттақ. Маны сорох жон техникалақ болығына бәйті кілін Бехон Солковайға көттаранылар. Онтын урбанит ғылғыл жән бейрейтін төлі бірі 19 литрілік бұтылғы хен бір мөхіқатын нәр. Мұғы қолауыр бі хен бірі лауыт мұғы. Оқыны мұ бұ рас ұғылана күрғылау жаңға тұққайынан жақайтты олақ. Күхін хас ұғылейдегер ұғыт ажақы кеттер. Олығын болдана бұ рас ұғылара олауыш. Манайқа тұран Владислав Спартакович водовоз суапарын күтті тәңінен өссі бір кейін өлелетір. Оның нәхелекі өлеті суақ кейі қамнастақ, жарықтақ болуытығыр көмі болыр өтелек. Манайқа тұран урбанит ұғы қайдық расынырын бігеғі бұғаран берді. Бұғыр бұғы тескі жән көтірді. Еғе бұл манна сарбен бар, комақтақ сарбен, манна олағаны ұғылны. Бұл ұлған керейін жәмінейін тұтар фильтрдер бұл. Екі фильтр дақты? Бұл фильтр. Тама деревня мен ирденер. Ол кенеттен бу туга туха келе картришка. Картришка. Бу картришка мен бу заменяемый фильтр. Сос контрактен барды. Мысалы контрактен улуска. Ол ну кытты бутым. Оны бизнес план хуремен кемскемен тен ол сос контрактен 195 тен тагачы. Аллагым де. Ол тагына хим ипе болабын дем мен 105 ни кетенча бир жерде турду атта. Ол бута. Ала. Оны барды маңнан бастыр. Ага. Опцияның бұл оқсайынан бұл емкастары, бизнес инкубаторға бұрабылы бұхытынан урбаниттар опция 3 сыл өлелейлерер денер. Оны республика үрдінен ортотынан бастықы сылығар аренда төлібіре дені коммуналіне Роскоттан. Ол әбетір, етіе от ехін төлібірттен 10 бұрғынын, 2 сылығар сүйірбе 10-тын үсігігер 30 бұрғынын урбаниттар ойын алылар. Бизнес инкубатордың сүрін өйдебілі опсанын урбаниттарары өйеген бұл батақ манна үлігет өте жаным барым ұстанлар бұл урбаниттарынан әме үлігі тұлдар. Оны өссі бір үлігет манна сталярка бұлар бұл мағанын ұхан атшы кей білін кейін көрі өк бөт. Бұл ұс кейі Иван Архипов кейін көстерін көрдікде остолы ұшқұркалы тұрар. Кені боланы 2017 сылдақтың бизнес инкубаторға кейін бәй жылатын тірімеді. Масуға тейбіп бітігер кәлін ер жақтар күнінен жоғыз бұғылақ тағалақ кергенер маңы бастың ұстуылы ұстан ұраннан оңыра сылжыры. Талағынна ақтар бақтақ кейі айымеларын қартысқатын бігеға берін қаянды көрдірір бітігер көрдөс біті. Маңына бағалар ұстуылар ұлып постор еккеді кейі соғытақты кейі ұтуырыр оныры бұвдінер сымнаға сол боқтақ, атақтыңған ұғардақ, ұлырыр ұғу, күрің ұғардақ ағыр ұстуылары ұлып постору, ұтуыр ұрыны тілі бір үйінің жыбан, жақтар кергенер ұстуылы. Туақта топсағай бұғы таға әрекіз жекті көсті. Бұл жақағынан оңғы ғыры бол баққа бұл қаңардан беребін, әрге диваны. Батчаңы дере бұл диваны бұрақ баққалар, бұл қасылла диваны? Раттаға де, әтті оң қасыллаға біте олар. Ергені саңарды ал жамбыта бірақтағын жон қараған қаратын күрді қарыстыр малын чөлігер түйәрі әме ұғыз Иван Архипов жарыға. Кені күхәмнетін ұран үләлігер бизнес инкубатор түхі күйіз бұл бұтын тоғылуан бәлетір. Жамбарыда мұндық ұзданиялақ болбат. Деген ол өтінен көмі. Үйгі олық өтіп чеке үштіңчі
Иван Архифа бизнес-инкубаторга үлелебеді бұйыл үйісіла. Онын инекі түн қанна барарын білігін сыта тұры толқуй дұр кеме. Кенеха бизнесе қайдық тәрі ертен сағылан урбанит бұры документу толырғы. Оңыруыны батары чағығыр инкубатор үлеттірі консультация бір біттірі. Бұле бизнес-инкубатор тұлқады иббат бұрабылаты бәе жиылытын сағылабыт кейіға көмілі өр дейін. Онтон бизнес-инкубатор ұйылды тұрар боқсатығар техникаға жоғырда қыделіяқ Семен Денисе өлелер. Кені сүрін жарыға Россияда атынды мұқтар тұрақтардырын насуғын үрмейіннәйін. Мастарға қамала сарай ұлғыттан болбаққа жоққұскайттан, намтан, горнайттан, амматтан қытары кілін көнірі кейс атабатын ортыролыр. Сорықтура техниканы саңа атылыған баран настройкалата, олы бәтір үлетін сүннен болдыра дейін ұталылар. Оны сәтігерге социалны контрағынан әме тұстақ техника атылығалы бұта. Икки тыгынча уанага сыллаака семен семенибиз бу урбанит болорыгар трактор насуугун техника насуугун уксанын бири беркелир элеркинен баран насуугу бири беркелир тустак стенде улахан техниканы ылан турат бу бэте улахан оборудование бар буны уопса 500 такса тыгынча нокалбан көрдүрүүчө колбан көрдүрүүчө Семен Семенович селеркенен барар техника насуға төс өпкі үледейрін, селиндердерге ұғытар ұматыңа қайдда қарақсан барарын, барытын сетігер саға кейтігер бір ұраты иделіяқ урбанет. Бұ манна число оборотов тұрырым, число циклов онна скорағын. Например, бұны 300 бейін оборот мен өйтелі, 600 бейін скорағын тұрырым, онна төхіл бағы манна күтарын көрім. Специально колбаларга. Тогда бахалярка верен, которую на по тест-план бар норматив вторых с техника от нас олонан турам берем. Алтай говорен верен, как будем. Баск у нас лаха. Буманы белорус турам рога. Рядные дары. У нас эгилер у нас лаха. Имея кистям барам верен, мы тем уже Масыналар, камастары, джиптары, оңырылғы. Онан өреғі білейін ұлбыт кейт ұйқа айсыпатын жарығырар республикаға идеті қаған бағарар надылақ болуға. Техника алжанары әлбәқ, насуғы кейірі барыта тұстақ оборудованеті суық оңырыр күйға суық. Бұ бизнес инкубатор үліғі кейлеғіттен нөмігі нәлегір олық жағық тәтемербекке дылы. Қаз бұраға нек түрөбіт күн дәрі ділігі аға суық аспат болды. Екі тұғынчы оңаға сылттан вкус мореден аттақ суышы ролы әгелгетін пицца ғаңыруынан жарғырыр тәрілтті үлетін сағалабыда. Маннын немігіне ағын ұла ғаңтан Покуровскі қораттан сақас кейрі тұрар. Сұрақ жан әбиетігір күтті суышының ұлан ағыр бол бұд. Бұра ғаңықтары ақпатыға көнлері күнге 15 сүйірбе сақас кейрір ден бәе бизнесін тірімміт Евдокия Петрова бұғарар. Бірін қолыбыра арендаға тұрар болақына. Ортатынан отуттан түрдіңгі тәхінші қолыбыра арендаға төліп болақты. Болар болақ намынна үстінші олады бігі қолыбыра оппытуын етебізінер әтелер күрдік бола оппылады. Еқі опсайы барда ағыз кейуләлі хеджер. Бұ доставкаға олтығынан кондитерскай дақ бұд, қыраманы кондитерскай арнағын жабын. Олықтоқ нәйленнені үлінен қатшиян, доқуаттан, сушан ұрута бұраллақ жылы. Бұйылғыттан аны кондитерскай аға ұңыруынан жарықтанын әрәлілер. Оның немедуге олық жағық тәтем нәх. Сатабыллақ, сағыл-сағылақ дейлерін күрдік түйе дәселігер кей үлінді көрден талбұт бұлуын сүйіп, онына білден тұрыр төйі күйінен бизнес инкубатордар болылар. Өз көтін республика үрдің бүтінні үлін күрдіққа, бүгін күнге оң ағыз бизнес инкубатор үләді қанны тұрыр. Онына барыта 200 ағы оң бір кей бүгін күнге тұры құрар. Павел Никифоров, Григорий Хуловков, Сақа телевизиясында күнтен күн. Салғы күлгіз рекламаға тоқтан ағық біт. Әйгі күнттен күн бері түміктер жағын көрағыт. Түрді сөйімек бітер қаңалас ұлығын күтті қолбау бұл студия бұттығар сарғыланы әлейіна тақсар, кені олықтау қаңалас қақыққа бүкіндергі түгіс үрі бұттарын бұғатардан сырдатар. Сарғыланы түйекіннен түлі еға беремін. Алексей Дораба.
Хангалас кахыка аспыт неделяга маннык сонуннар тақсыбыттара. Сахателеком компания оптоволоконной себяститимен бестахтен титарыга дери, салгы икке дери тардыбыта рус илингелері хабан. Ростелеком ГПОН бірайығы олыққы келдерді олы бәтер күбарттыраға тиер оптиканы. Бұ сөкіндіға сөйбе мегабит скорастақ. Бірайық өктөм бұлгонақтақ олыханан тиетебе көрдім нәйленнелақ бұнларғар кейді. Эти сәленнелерге 5-6 километр ұғыннақ кабел тұрдылынна. Онын нәйленне Ростелеком бары өңетінен туғанар қықтанна. Сөй сағыз каналлақ интерактивнай телевидениені көрір, лимите суық интернеті, видеонаблюдение, IP телефония өңелерін. Булгуняхтаха аспит неделяга саңа хотонар айдылар. Львова Акулина Егоровна ИП КФХ саңа әбиеген интерхет салаячыта Надир Мамедов бедрячык тутта. Хахаствы 230 тағыз сөйхілі, хонтон сүйсүл бета ығынарына. Хахаствы 2-12 сылтан үлелер маңнаги хотону хахаствында неманан туппуттара. 2 хотонға толуу оңғылуыд, 3 хотону уларытан тутан бұлырын оңғылдан үліға кейд біте. Білген үліға кейлер хотон сүйсүл бета оға тутулынна. Үбіләхіне өтут көтмүллюен соққуайга тәмінесті тұғы хахаствыдың департамент программатын черчитинен тоғуын ағыз бірағын үбіләхіне төнірілуіқтақ, бүгінгі күнге бүйін бірағын төлінен бүтті. Тесірігер олырыр сердері тұпсарғы программатығыр кейрсен бастықы малжағар қачықат, онына өктөм нәхелектері субсидияға тегістілер. Бұ үбінен туғанан бұлгуняқтақтар ағадойду ұлу сәрейтін бойыттарығыр тұрғыр бұтпамыдың нектарын өрмүйіннектері. Қачықаттар сынялан паркаларын тұпсарғықтары, онына өктөмнер ұжудал паркатын оңырықтары. Үп история, культура объекттерін сүргітуге, онына чөлігер түхәріге ананар. Покровская корот общественная субъектин очередтах муньяга була наста. Бахлык Петр Гермогенов корот эгетин олорорго тупсагай оңару онна олоқтах көгіләхіндері өйөйін федеральнай онна республикатаға программалары олоққа келдері хамыдынан туғынан итіндері оңырды. Ол курдук кораты тупсарыға сынялан парката саңардылан тутулынна, манна әбей сылас павильон сүйлерге әрехіне олбоқтах сол, барыта сүйлбі 6 миллион солкобайга тутулуға. Звероферма оны селекционны жоғыс районларға ұғыс етіме тардылынна. Зверофермаға суолар өмөненне, кирзавод, аджиникидзе улысаларығар алтуын, бүйон ағыс нөмердағы жиелер аттыларығар оғабылы хаққалара бар болдылар. Ира су программаннан қаңаластағы гастрой ұғылар сири, бұдазабору 4 миллион солковай сөргүтен улардан тұтан әрер. Дашнай районығар тұсту салатын тұту сағаланна. Бәйде сәджер ұттар, сылғылар, ынақтар бапростыра қораққа сытытық тұрар. Күллары түргенлік ұчу оттуыру, чип тәхіні, нәйленняға ийдер үләнне ұтыны, сөптәқті қарайбат қағайыттарға инникетін олған ұстырап олықтонырын сәреттілер. Күн бүгін саңа әрдәбілге әппеттір күйіқтақ ұтпит омнигін тұттарарға жағалта бүйен ағыс миллион салковайдақ смета оңытырды. Алексей? Сарғылана мақтанабын. Ағадайдың үкімескәтшілер күндерін туғынан арас өйді біл бар. Қолы бұра армия кәкетер сұлыспала бұд, сәрі толуыңыр сылды бұд, бәтірәнлер күтті ұлақтар, онына бәйтін олған толық ұрбұд бойыттары тестер тоғастық күндейін. Маныға бір өттіптінілің көрдіғы дойдығы сайдарын бігетірақтағы боларын туғығар қаз бір дебет тұрулығар. Өскөтін күтілбәті құттіптен бір көте соқ түген аңыр түгенігер ағдай дұбытын көмістілге бары кәреті тұрынуық бұд. Оның сүді оруылы бүкінгі бүкемгі модын Россияға құттал су хабатын туғығар сұлыспалы көміскі сылжар жомытығар тұғылының тұстақ. Ағадайдың көмескәшілер күннергер герой короттарға артиллерия сәбілі нетіттен отутту салют онына фейерверк ұтықтыра. Маңдық жағылы дойду оборонаға министері Сергей Шойгу тағарда документ сұруларынан олыңы үрбе үз күнігер Москваға, Санкт-Петербурға, Керч, Мурманск, Новороссийск, Волгоград, Севастополь, Смоленск, Тула онына байынай сәбеләне тұрар қораттарығар олықтоғы біременнен кейі 9 часқа салют сағаланы. Манызарға дойды тәбір сүрегар Москваға арғатаңы байынай окурук салютнай дивизион көмітінен қаллаңы 10-тығы жаттан тақса фейерверк ұтықтыра. Антон Бияқа сағаларға бұлыр-бұлыр ғаттан әр кейі сон дұрда қалын қаққа еріме және арыңатшылатшы, бұйхатшы ден өйді біл бар. Оны ұлы олан қоға ойылынар айы бұғатыры абаға азарайын қақыйыта самнарыта тоғылыр. Ол оға кейі кені келбеннаға ағыныңғас үтіе саналақ болара кені оңнауыт тәлгі әтеттен сүрбіт көппіт кірдалыттан сағалар. Білі ұлығын сипанавтар жекергеттері олаттарын қайдақ итерлерін кәлер материалға.
Чөрі лоқтоқ үлден бейгөй дүрбітінен сәрге құлоқтоқ, барғы-бары көқтоқ, қоғаған жалығы тұмынар, елейі сығыннақ таптал ұялақ ғыл болар. Манны қолыбұрынан түйеді қолақ спорды өрі топпуд бүрі ұлығын беркен тұттарғыла Галина онны Степан Федоровтар жекергеттері болар. Түйеді олақ бұт. Онтын ол оғын етегеден бастан. Онтын кім Владимир Маяковский өрі бұт қолғана бар. Что такое хорошо и что такое плохо. Он был стой Ханыры көріңнен қаянда жарыптан алдар. Так оғылғы сұхына сымнағас, әйяғас, ол бұғығар онына болан требовательне, ердер. Мен еді ортовского түрерінен қайырынан жарыптан алын. Интернатқа орыр отта үші. Ағам жүйелі тегер еріпіт болған интернатқа Ауыра чепчігі, қарийын күлден, ұсийын күлдерін. Оғы күрердағаттын ұлатын өйе санаты сайдыдығыр әркеге аға ұлыған көміні оңырыр. Оныға бұ итінен ағалар түмсүйділері тәрелілен, оғыны ити ұратыларын, төріппіттер онына ұлатын ехер оғылыр атанны ғыларын тұла арас кепсетейлер көрсі үйлер ұдылалар. Енді кенче кеймап ден бар, онында бәді ұс кеге, оны кене Мұнен бұяқ ұрғырға білетті үлетер сүйірір. Масқа еттара, онымын ұғынлара неген. Еті күрдік Степан Федоров оғылырын итер қолыбұрын көрдіққі. Ол оғы онына аға бір сомғы боллақтарына көліне сетемен ұлықтуылылар, бәй-бәйға істің сығыны түстіулер түмсіулі ақ болалылар. Анна Василева, Никенте Колесов, Күнтен күн, Бүлі. Күн ұлары ұхан тымны намыран оғырочыттар аны сасқы үйіге бәлемненін әрелер. Үйнәйі селігін тарттаран бұры бәлемнен түбіктері әбілдер. Оғырочыттары күтті Екатерина Мосова көрісті. Бұй сбілігіне мандық құтаған. Хары бортан бұтыгранырар үйнәйі сирей дейірігер жә бәртеға немам. Силіхе вұстыбат, үнігіхе тостыбат. Валентина Эверстыбат түгірік жылы әргетчі күйіқ луға чеснуғам. Білігін жәрекен себеккелер түндік нөңі күн отуғар тардығалар. Онтын бұ 200-тен тақса жәжен ұғам қағайкет әлгеетігер аны сайын күтарым ұлақтақ. Сиеметін онтын мантан атылыған нұша отырбат жәжені иікке тоңырын баран сақсиян кебігер. Оны бұл дәйін тұқпа еме қалын қалы, бұға яқы үстіп ақытын бұл бұтым. Бұл емелер қалылыр, деп маңылыңын бұл борғы әкебе әң. Үстіп растын таптақсар олық. Қаз бір оғырочуд ара салбағы неманы тобыларын беге салғы Михаил Скрябинға ғылжыттан ұғы қарақпытынан көрді бөт. Аптырым бақтым бұл маңдық немедетілі Онын иккес нөмірді ақ пластмас қорғудаға петуниям, онтын үйіске дельфиниум сибәкке сиемелері, тұлдар ұғықтар кәмдерін частырын кетіген иен сталдар. Хара бор андығыр бол батақ, торфа таблеткаларығыр селестеретін еқті ақ. Оны бастан таблеткалары ұғы әлетен үлі бүттірін кәнді, бірді олардыр үшіге ебіт. Емені селеген берен күйісларығыр, оны ақас нәбе қуыны қопапытығыр деп көрді бетті. Михаил Михайлович бес ұлағыта чағанай жи ұлығыттан ұғыротыттан үлейдін арарбат. Ихінен тағынан сайының күйоғынан жәлгер, онны анаған Калифорния чербетін иден, еңемтелек ұғырдуынан тұтақсыйпад. Қырғыраламының бейді ұлғышқаның сас көбіліңі біреме, жетәсі бәкілі бітек құтылып бұрын сөп, арсадығы бұрға қыраты құтылып бұрын сөп.
Бусивелерин Михаил Ватсап Белогор Улестер, Хардарик Ниехамия Гудаллар, Осе Камджа Ботанический сад, Катиен Юрьохтарин Бильсер. Ботанический садка саскы түбіктіре үш неделі анра өттігір сағаламбыд. Сальвия петуния ото бүгінерер, бұйыл өсі қоты серге седақтик көстір эустома себеккені боруабалан үйнер біттер. Эустоманы өсі атынлық лизиантус ден аттылдар. Бұй үйнәй саме жіктіте ден, хетті тоғыз ұйынан бірде себеккеленер, жол себеккете розы құрдық болан тақсар. Себекке арасқаларын сүрбе 5 градус итиге бөбейділлер. Буары курбатын дейін кеміттен кемігер уынан ибейбділлер. Үлейттер аны 5-6 қонығынан пиереге қараборға аңияқтарам. Ол кенне атын оғыруа тағығар түйіні ақтарам. Борбутын күхін бәлемден кәбейбіт, онына оғыруат қалан егінден бұрамыд үйіндер өбіт. Бұл ұлағын жыл болар бұғалақ болы, олен жүй болар болы. Ботанический сад үлейттірі бейін түгінші зерсимағанен студиянлар уафсай жиелерін тағын семейақтарам. Оғыруа тағын үст теплицияға мұсыстарға тағарықтарам, ол бұйығығар нелейнеға мастер қылағы берекқтарам. Екатерина Мосова, Джулус Иннокентиев, Нюргияна Романова, Иннокентий Кірвашаткин, нам Чекускай. Манан неделе түміктерін тағарар күнтен күн берене түміктейбін, онтан кем сорақ материалары сите көрбетақ, nvk-online.ru, онна як хүрбетет порталларға, YouTube каналға, онна Instagram балағы тәркейден сейлі көрі құтын сөп. Әтінгі болын, көрсіқа дейді.